ya Xizir. Ma Xinis, namo kam, Kela, dewa Kalecik derme, dewa Kalecik 20 xano. Ma ame vakit kam bancime. Nika na dewa anceme. Cor heyranî esta, pê uzkayî de meydan esto. Na pê koy de qoşan esto. Ma vake na dewe tene qesey bikeme, sarê na dewe de qesey bikeme. Adet torê, zagonê, bingê na dewe çitur o, miletê ma çitur o, halê miletê ma çitur o. Inde qesey bikeme. Dewe anceme nika. Namê mi Kekil o. Xeyrê Heq ra merdanê to bo. Wes war be. Çê kam vanê çê sima ra? Ma ra vanê çê Huseynê Sadicî. Sadicî. Heya. Sima Sadîyan ê, nîyo? E, Sadcan, heya. Na dewe pêro Sadî ya? Yo, pêro Sadî nê. Ma hîrê çar çê Sadcan me. Yewna kamcî estê? Kilawsîya estê. Heya. Hemiska estê. Heya. Elbira. Kot ra amê kalikê sima na dewe? Bao kalikê ma Dêsim ra amo. Ora dime amê kamcî dewe? Ay ra dime wulaya ger amê Erzincan, Erzincan ra taşmış îtay bî. Îta bî. Peki, van na dewe çand xane yê? Na dewe şu anda 14 hane falan var. Doğru vana. Ya. Peki, ileri gelen na dewe kam bî, waxto verên na? Ya waxto verên de ileri geleni sorarsan beni ağlatma. Vaze, vaze. Beni ağlatma. Ya, vaze. İleri gelen Xaltê Xan bîyo, ileri gelen Hesê Reis bîyo. Tamam. Ya. Hesê Reis mesela Ermenilerin zamanından, Zana ma vaze. Wextê Ermeniya savaşmış bîyo. Ya. 14 Mart'ta Kurtuluş doğunca namê dêno vatene. Yeno vatene, nîyo? Evet. Na qala kana? Na qala işte Ermeniya ra menda. Ermenî ra yoksa waxto verên ra menda? Waxto verên ra mendo ki vanê Ermenî Uruz amo îta, nêzana Uruzî kam o. Peki na qala de çêver bî, şîyêne zerre ya? Ya nika cor duz o, serê qala duz o. Ali bira, ya. Namê to Alî yo, nîyo? Ya, ya. Ali bira, na qala serê xo duz o. Ya. Yalnız çito ke tu dî ti zerrê dayra de salon virazena, salon esto, o giriş var diye o salon ra şîyêne amêne. Şîyêne amêne. Ya. Muhakkak uzkar ame owe, owe ya. Ağwe berda diyar. Muhakkak ame owe. Ya ki ağwe berda. Yok, ağwe berda diyar Ali bira. Ya. Ağwe berda diyar. Tu zana? Ya. Ağwe berda diyar. Dormê na dewanê sima kamcî dewe estê, na dewa sima? Efendim? Dormê na dewa sima kamcî dewe estê? Dormê na dewa, dormê dewanê ma de. Ya. Mesela Gozeldere esto, ondan sonra cêr Germike esta, Dêrke esto, namo virêno ha. Ya. Heyran esto, qurban olayım Ali. Başköy esta. Başköy cêra, Başköy esta. Eya, Başköy esta, Şaxlem esto, Qazançî esta. Nete de Kosa esta. Ya, Kosa. Başım uzka. Uzka cemxane kerd ve ra. Namê cemxane o Seyîd Nesemî Cemevi. He, Seyîd Nesemî Cemevi. Evet, evet. Peki, doğru vana. Vano peki to çi ramitêne, se kerdêne? Zaf arazîyo giran, yo, arazîyo giran çin o dewa sima? A, dewa ma de arazîyo giran çin o. Verdî ma ebe qera sapane cite ramitêne. Ebe kor araba ma va sap antêne. Ewro çok şükür durumê kam ke rind o, motorê xo estê. Ma cit-mite ca verda Ali bira. Mal kena weye, dewe de maneno? Mi verdî mal kerdî. Ya nika kî ez bypassê Meletî bîyane. Mal çin o. Dawarê mi 20 serre, 15 serrî dawarê mi esto. Ez bîyane kalê, nîşkî îş bikerî. Pîrê sima kam î? Pîrê ma? Ya. Pîrê ma Tuncelî, pîrê ma Bamasurane, Kuresanê? Kuresanê. Seymamuz ra vanê, Pilemurî ra yenê pîrê ma. Pilemurî, yok. Eya. Doğru vana. Bu kadar nika tu. Usta na dewa sima kam bî, usta? Usta? Ya. Paula de usta. Waxto verên na. Waxto verên de usta. Ya kalik nêvatêne pîrike? Waxto verên de mesela Eşref vanê, Eşref usta bî, Taşduwarî nêne ro. Hesen Ezîz Ak nêne ro Taşduwar. Çêver kam viraştêne? Çêverî ne, yanî usta ne, ya çêver, mesela çêver nan ki ama texte ra şante bi, tok viraştî, nek viraştî, nek viraştî. Ez na dewe ra ne. Namê to çik o? Türkan a. Ama çê pî yo? Ez aman çê pî xo, vizêr amane. Domanî kerdî? Domanê xo kerdî. Yo, rindek ama. Mêrdê xo kerdî. Ya. Ha. Çand roz manê, çiqas manê? Mi ne hefte sono, ez jû asme nêmanenane. Çi kar kena, se kena? Ez çi kar ken, aman lê pî xo de fetelînane, yardim kenane. Kot nîsan ro? Xurbet, Îstanbul de nîsan ro. Xurbet de çi kar kenê sima? Xurbet de tekstîl de xebetîme. Ya. Tekstîl de xebetîme. Doğru vana ya. Ha, aman. Sima amê tabî, tabî. Tabî. Domanî guretî. Pîyê domana kî. Welat bivênê, ma û pîyo bivênê, yaşam îtka bivênê. Vîneme. Her zaman setanê ey jara rênane. Ez beyn ameliyatî bîyane. Ha, Heq şifa bido. Ma zîyaretê ewnê xo dîye, aman dayê sera mi pêra qurbane kerde. O yüzden her sen domananê xo, pîyê domananê xo cênan, der dormê jarê kulî. Jara rê fetelîme. Zaf rind kena. Van na dere de xeyla osana, doman berê golu virazna osana. Ay, cêr Germika zîyaret esta. Ya. Jar esta. Meşte nê bir ro sona nuşka son kuma oxe. Bin ter sona Çelkanê seri. Jû hefte tay fetelîme, bi araba xo amayme. Dew rindek a. Însan rindek bo, dew rindek a bê. Ebe rindên her çi hal beno, ebe xirabên qe çi hal nibeno. Çok şükür însan têne esta, çok şükür pîyê mi ma mi esta. Ez heptan ma xo pîyê xo ra her serên dewe. Ama qîmetê yaşayanê ma û pîyo bizanme. Eke ya, çi heqîya ora dime, çiqas ra dima kume kî boş o. Ha, mesela ez emeliyat bîyane, gelen giden hetê xo, bir hesabê xo çinê mesela. Önemli olan saken, jû deger jûn bizan. Ez ke nû ez kotan, ez ke merdan xo ez kam mekerde, xo ez kam nîya mekerde, mevazir. Önemli olan saken qelbê jûn meskinir, ebe rindênî. Malê na dinya kes xo de nibeno. Apê min rahmetli bî, ez ewro aman şane mezela apê xo ser zîyaretê de. Apê mi amê tika mezela ma xo viraşte. Ondan sonra xêrê ma ra cêr merga xo de, cêrek ame gina wara, qelb krizi geçirmiş ke mefet de. Ta hêga tey şî, ta axo tey şî, qe çê nişî. Ta milk ber. 4 metre kefen berde. Ebe însan tên, her çi ebe însan tên abi. Peki, wes war be. Ti kî na dewe ra? Ez kî na dewe ra nî. Ya. Veyva Sacan anî. Namê to xêr? Namê mi Gulseher a. Doman tornê estî? He, anê hurmêna tornê min ê, amê çê kalikê xo, çê anê vistewrê mi. Ya. Anê ênê çê ma kî sonê, ma cêr konta derîme. Von, ti çêna na dewe yoksa başka dewe? Nê, ez meydan a anê. Meydan a nîyo? Ez meydan a anê. Çêneka Heyderî anê, Wulasa ra. Peki ti rema ama ya kî? Nê, ez waşt anê. Çiqas qol guret? Waşt anê, wile qida jû zerrn û dido nêm guret. Ya. Ondan sonra hîrê tenî zernîk mi rê ardî, 10 tenîk pêş ardî qalind. Mal. Hı, 10 tenîk mal ard. Keşke 20 tene bugün. He, yanî 10 tenîk, 15 tenîk mal ard, çîyêk pere ard ci rê. Ya. Ma waştîme, ya, nê pîyê nê vistewrê mi, jû kî çêna apê mi waşte. Kam ame mislet? A, no pîyê nê vistewrê ma ame, Ap Doxan ame, no Ap Kekil o. Ya. Pîyê de Ap Doxan ame. Jû kî vistewrê mi ekî nêamay, ma aile arası waştîme. Gero veyve bikerdêne, yê vistewrê mi va ke ez hurmêna veyvanê xo pîya ben. Jûya min a, jû kî birayê min a, veyva birayê min a. Ma ardîme îtka wile bi dawol zurne, di roj, hîrê roj veyve, dawol zurne. Hı hı, ma di tenî pîya ardîme. Kincê veyvike senên bî? Kincê ma çeqer bî. Nê qedfê çeqer bî. Jûyê sur bî, emîk çeqer bî. Sarê ma samî eşt ma ser. Ya. Fekê ma pişte bî tabî, ma kerdîme aspar be ostora. Sa eşte? Saye kî estê Sîvdar sera. Misayib bî tabî. Misayibik bî, misayibê mi Xirançka ra bî. Xirançka ra nîyo? Hı hı, misayibê mi Xirançka ra bî. Doğru mu ne? He, kelekê dê bi ama misayibê mi zaf rind bî. Kam bî? Wile, namê xo ewk bî, Heyder bî. Hı hı. Zaf rind bî yanî. Wek bin çikir rind ê, weşa war ya, ma wisar bi wisar ême dewe. Ya. Payîzîk sonîme Îstanbul. Wexto verên de to veyvikên kerdêne, pê pêrige de mendêne? Evet, ma pê pêrige de mendîme, ma vistewranê xo de qesey nêkerdêne. Ya. Hona nê vistewranê xo de ma teze nomo wenîme. Yanî teze ma wenîme. Hı hı, ma veyvikên kerdêne. Keş vera vistewranê xo hona belkî kolay kolay ma venga domanan nêdanîme. Ya. Yanî ma de çîyê nêbî. Serm bî, edeb bî ama nika çîyê çin o wile. Doğru vana. Sirê vey rind bî, vala sirê ma rind bî. Wexto verên de cenî zaf ezmiş bîyêne, sodo zaf rew ra wiştêne. Viştirî bî, vistewrî bî. Kar gure çik bî, ma ra qesey bike. Wile kar gure cûn bî, mesela bêrîye bîye, rêştike bîye, mesela ma kêm tadêne, ma xapik munitêne. Yanî nê her kar ke ma cûnî elege vêtêne ro noni. Non şutêne. Nonîk şutêne, non berdêne arê, ma bulxor girênêne, 9-10 kot bulxor girênêne. Ondan sonra kî ma no bulxor berdêne sindir de kuyêne. Ya. Ardên çê de ma çînitêne we, reyna kî ma distar guretêne, ê ba distar ma kurê o bulxor rêrdêne ra. He, ma zaf zamet dî yanî, ma biştîra mi çinê bî. He, yok, madde durumî ra şikir çê vistewran mi nê taxma saca şikir rindê bîye. Madde durumî ra ma zaf feqîrê nêdî ama biştîra ma tabî çinê bîye. Ma elkî têlî wede bîme. Ti nizana. Vano pekî cenike bî newes kam ebeyn kerdêne? Wexto verên. Cenike ke bi newese bîne xo, kes ebî çinê bî. Kam jî cenike bilanî şîyêne, berdêne? Mesela ja porspî kamê bî? A ardêne liwe. Namo çik bî, ka bî cenîyêne? Ya, ne, mi be çên ana veyva mi bî, cîna nê kekilê vistewrê mi bî. Mesela amêne lê ma de vintêne. Na kî dergusa aye ci ra kerdêne. Ju veyva ma îta Nebat esta, a pîle bîye, liwe milet cîna de vinitêne. Xo rê kurne bi xo doğum kerdêne. Doğum hemşîrî memşîrî çinê bî. Ju ke zimistan kan newes kut, çik berdêne kotî, çitur berdêne? Dana ewk berdêne, name te, xizak, xizak. Nîya textika ra viraşt bî, ê bi xizak berdêne, çar ponc pîya xo rê o xizak kas kerdêne, berdêne kela. He, xo rê wes mend mend, xo rê şî kişî zaten. Hîndî hên bî, vala çile zaf bî yanî. He, baştirê çintêne, mesela tabu girzî nêne piro, ê barbanê mesela pesew saetê 3ne de, 4ne de axayê mi vaştêne ra, mesela şîne o dîyara vas ardêne. Roz di rê ardêne, yanî kurî bi zorê bîlega. Başka böyle rahatlığı çinê bî. Elektrik çinê bî, çinê bî, çinê bî. Elektrik çinê, meymanî amêne ma çila verdê, yemek potêne. Mesela o ke jû ke durumê xo rind bî, xo rê ewk bî, nêbîn, mesela çînî hak bîyêne, çimî ewk bîyêne, vatêne verdê wedarê meyman yêne. Tabii. Şekir dardêne we, çay dardêne, vatêne meyman rêne, gelen yeno. Vatêne meyman yêne. Gelen yeno, giden yeno. En meyman ustun nêndî jû dîk sere birnêne, yan jû kerge sere birnêne. O nêdêne milet xo ra astik mastik kerdêne, vala milet ber xo ra astikî vere meymana kotêne. Ama nika rehetîye zaf a. Nika rehetîye zaf a. Îşte anê tornê mi, veyva mi çêna nê kekilê vistewrê min a. Akraba wa. Torna apê xo arda axayê mi lazê xo rê. He, şikir. Rozê Xizir de sima se kerdêne? Rozê Xizir de ma roze guretêne. Hîrê roj, çar rojî, ponc roj guretêne. Ondan sonra ma nîyazê xo potêne. Şîne îtka çolax esto. Ma şîne serê çolaxî. Uska ra ma serê caran xo amêne çê de ma verê teberkanê xo de nîyazê xo potêne, kerdêne vila. Ondan sonra ma san de qurbana xo sere birnêne. Cuma sodir ma qurbana xo kerdêne vila. Ilgın. Zukek a? Çêna mi de lacê mi esta. Çêna pîlî, ay. No lacê min o, jû bîn esto. Ha. Kot manenê sima? İstanbul de. Çi kar kenê? Geçmiş. Ez tekstil de xebetînane. Ya. Ama dewe, ama çê pîyê xo? Aman çê pîyê xo. Ma mi şîye ware. Ya. Kes dewe de çin o. Ma mi va bel çê de bimane son ware. Ya. Ez kî amane. Lê pîyê xo. Ma mi ware der a. Çand çê şîye waro? Çand çê, 10 çê esto ware de. Ware de nîyo? Aha, ware der. Şîye kamcî waro? Şîye Koxê Bingolî. Koxê Bingolî ki. Aha. Vano pekî ti îtka, domana tu îtka verdi ra, ti îtka çêneka na dewa? Ya, ez çêneka na dewa ne. Verêne se kenê sima? Ez şêne selxi, şêne dawarî, şêne goka. Eke şilê vare amêne çê, tay tij bîyê vejêne, ma şêne darê ardêne, ma şêne gone ardêne, zerîke ardêne. Yanî ez daha çok şêne mal dawar selx vere. Şêne selx vere abi. İstanbul de. 12 serrî vîyarnê îta ra şîyane. Ya. İstanbul de xebetîyane uca. Welatê ma rindek o, qayt ke honik o, İstanbul de nefes nêceno, millet İzmir de nefes nêceno. Ya dewe rindek ama dewa ma, bilgi dewa ma o ver çin abi. Çünkü welatê ma de na kar çin o, gure çin o, fabrika çin o, genç mecbur sonê qurbet. Ya hem, yanî tarım hande çin o, zê ver çîyê çin a, bi ver ma şîyêne diyar cun bî, ma bulgur şitêne, ma ver muntêne. Tutmaz kerdin de. Aha. Tutmaz, ger erişte. Aha. Ken ray nîyo ke. Na, qe çîyê çin, qe çîyê nêverda abi. Ya, nêverda. Nafa biçer esto, son 2 deqe de çinenê ên. Zê ver nîyo. Vas o, vas ke kerd zerre tamam, kar mi gure çin o. Çin o, çin abi, çîyê nêmendo dewa de yanî. Gencik şîyê, kalik nişkînê. Doğru. Gencik verê çîyê nêkenê, çîyê bikerê nafa vanê sima nêkenê, hemen şikayet kenê. Nafa hucî do domana kenê, domanik van ma yeme dewe se keme. Îş çin o, çîyê çin o, kesik nêno abi yanî. Doğru. Peki, wes û war be. Sağ olasın. Lema tu dest ra abi. Tu xêr ama. Heq razî bo. Namê tu xêr çik? Namê mi Husên o. Bira Husên, çê kam vanê sima? Ma çê Husên Sadic vanê. Çê Husên Sadic. Sima aşîra Şadîyan. Ya. Şadîyan. Cona Şadî, kamcî na dew de estê? He? Jona şadû na. Çar çê ma estê na dewe de. Jona na dewanê bînî de? Na dewanê bînî de kî estê ama çevrê ma zaf estê. Dewanê binê Xinis de estê. Estê ya. Duan Husên estê. Qulungo, Qulungo nê. Qulungo Sadic nî. Est, dîrê çey olabilir ama genel, genel. Şeytan vanê, çi vanê? Şeytan esto ya. Çira vanê şeytan? Şeytan, dere şeytan. Çira vanê dere şeytanî? Dere zaf çetin o coku. Kemer kuçi zaf çetin. Kemer, hemî zaf dero coku. Ya, xorî yo? Xorî yo. Uzka qerebalix a dewe ya kî? Ya qerebalix nîya, da 20, 15, 20 şey est. Doğru vana. Çi ramitene to verende? Verende genim ramitene verende. Amene genim? Genim îta amêne. Ya. Naka awa koy verende amêne. Ha borê kam bî, ha bor ramene, ha bor ramitene. Ha boverîk ramitene, to rê ke vajî, ano diyar bî, no diyar kul genim bî. Ya. To rê ke vajî, ê ma awa amêne kora, awa dêne, amnanî. Gawra hengaz ra ramitene. He? Gawra ramitene. Ve gawra ramitene. Ya. Çand cite gayê to bî? Mi di cite gayê mi bî, jük bî, didik bî. 85 de şan Îstanbul. Ya. Mi terk kerd ta şan Îstanbul. To rê ki vajî. Na güzel akına etkaş, namê de çik o? He? Na, Hewşê Çolaxî. Çira vanê Hewşê Çolax? Yo, endî ke uca şehîd bîyo. Jü gazî bîyo, çi bîyo? Ama namê de Hewşê Çolax no pa îşte. Çolak, Çolak taş atıyor, Çolak. Yok. Çep ra kemer eşte. Ya vanê Hewşê Çolaxî, uca tabîrê de nêvanane ez endî. Sene şekil o ez nêzanane. Nêzanane, nê. Qurban kerdine? Qurban, qurban ver ki tayînya, şîlê nêvarêne, çîyê nêvarêne, milet kujimî guretêne, şîyêne Hewşê Çolaxî ser qurban kerdêne, çi kerdêne. Naka çuyanê çin o. Ha, ser ra zêde şîlê nêvana, vara nêvana, to qurban kerdî. He? Nê, nê, înanç bitti. Înanç şî. Bîyo kêm. Înanç şî. Milet nêmend. Şî şehro değiş bî tayê. Tayê îtîqato değiş kerd. Naka qay hayat gelişme kena, değiş bî însan. Yaşam, harda dewres koyik değiş benê. Yaşam değiş bî. Her çî değiş beno. Hava değiş beno. Qayt ki şîlê nêvarna, vara çina, koy porê. Bas çino. O doğa, naka doğa her çî xo değiş kerd. Doğa, doğa xo değiş kerd. Doğa hêfo ma ra cena. Ma ke çiqas doğa rê heqaret bikeme, ay keyfo ma rê nêverda. Zaten naka doğa ma zerar verdamî doğa. Doğa zerar nêverda, ma doğa verdamî zerar verdamî doğa. Ma doğa yok kelime. Doğru vana, wes war be. Veyvê poto ben apê xo rê. Apê xo rê bena, nîyo ke? Ya. Suna meytev? Ha, çi? Ya, son. Meytev. Kotî ra, kotî, kam na de, qurbet ra, Îstanbul de ra? Kela. Kotî? Kela? Ya. Ya. Namê pîyê tu çik o? Zekî. To, ti kar, dewe de kar kena, pîyo rê yardim kena? Çayır ramanê. O, çayır ramanê yo ke? Ya. Of, of. Bira, vano cana, sona mal to? Ney? Gor rina de, ma ho rê yardim kena? Ma mi kulî ware derî. Ware derî nîyo ke? Ya. To sena ware te? Ney? Sena nêsena? Dûrî yo? Ya, zaf dûr o. Astor asta? Ostor çina dewe de. Eke astor bîrê niştên şîyên amên ta? Ya, araba ke esta. Araba sena nîyo ke? Ya. Xinis de arkadaş to estê Kela de, mekteb de? Çinê. Çinê? Çinê. Çira? Son mektep zaten. Korona morona. Ha, mekteb kapanı nika, doğru vana. Korona astım. Peki söz, çê sima uzkar o ya ki söz senê sandır yenê telebey? Ne? Çê uca, çê uca de. Xinis de çê sima asto? Çino. Çino nîyo ke? Ankara some. Her roz sima yenê benê sandır anê? Ya. Yanî servis yanî. Ya. Doğru vana. Servis. Sodir aneno zaten servis dewe der a. Ya. Na domon de zanê ma qesey kenê sima? Zona ne havalê to estê na dewe de qesey kenê, tope kay kenê? Tope kay kenê, ez çayır danenê. Belkî meşte soru ware. Ama yê sima na çayır vaz ke qedîya, ora na karê sima qedîno. Ya. Yî ware ra amey tamam êndî. Ma gerek saman pir kime. Simer kenê meriko? Ya. Ne? Vasî kenê loda. Ha, oraya. Ha. Vasî kenê loda nîyo ke? Lot çinê, lot. Saman. Simer vanê kenê top, çadır erzenê ser vanê mepo, nîyo ke? Ya. Mepo. Sor oxir bo. Oxir bo. Xo rê nika kî dewe de mendîme. Belkî payîz, some lê domana. Kotî domana? Domanê mi Îstanbul der ê. Ya. Mal çira rot, kes çinê beno? Ma kes çinê vî. Alef çin o emser, çere çin o, ya. Çayir mayir çinê, çi çinê. Ma rot. Zor, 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 tabii. He, ma sek. Gerek şona lazim o. Gavan lazim o. Ma nêşke ware de da nêşkinan resizane. Doğru mu? He, ama nêşke, ma xurda. Sen ana dewa, başka dewa ra ama? Ez baxse dewa ra ama. Kamij dewa? Sexlem. Sexlem ra. Ya, ya. Çê kam vatene sağlam bir çê sima ra? Çê ma ra, ma Selingij me. Ya. Ha, dirva domanê çê Mehmet Ali Ağay. Mazra de bîme, Mazra tek de, namê xo Derê Caa bî. Mazra de. Biray bî. Ma ponc birayê xo, apê mi bî. Von verende şîne ware, ware zor bî. Ma tabii şane, hîrê serr şane. Peki sima bêrî her roz amenê yoksa ware de mendêne? Ma ware dûr o, ware de mendêne. Ya. Verî kî, verî Bilge dewe bî. Ver dew rind bî. Şane bî, gavan bî, ma şêne mal ditêne, şêne bêrî amêne. Anka kî mal kulî amay dewe, nika şane çinê, gavan çinê, kulî yaşlî mendê, ya, gencî ta nîyê. Ya. Kulî şîyê. Ê ma domanê ma Îstanbul der ê. Ware ra kî sima cêray ra qurban kerdêne? Kerdêne ma, uza kî baxse, uza kî şêne ma, ware de şêne turba ser. Ma şêne verva ci şêne, mîyazê xo potêne, şêne. He. Ma şêne. Vano, peki, sod ke roz vezîya, venga Heq tenê asme ke bîye pirre. Ya. Se vatêne? Asma poncêse vatê, asme bîya Asma çi? Bîya poncêse. Poncêse. Ya, asme în bîya poncêse. Asme belî ya, di rozê bî, hîrê roz bî, zê ewkê vaştirê senik bî, zê asme. Ma zan, kulik zan. Vengê to rindek? He? Vengê to rindek? Nêzanane. Ha, jî vaze. Xizir nêzan. Qe nêzana? Nê, nê, xo. Peki. Bon, peki, çi potêne sima wexto verên de? Çi potêne, yemegê sima çi? Ma verî daha çinî vole. Ya. Fazla çi çinî. Vatêne şîr potêne, girik potêne. Nika her çi esto. Zê seher yo. Bizikê to ra potêne? Ya, patlî. Wenak pozême. Wenak patla pozêne, keta pozêne, her çi pozêne. Nika daha yemega fazla pozêne. Nika jû ke ame, kam rê söz kerdêne, kam rê zavet potêne, kam rê sir potêne? Ya, verî amêne, jû amêne, jû değerli bîyêne. Ya. Pîr amêne, rayber amêne, axay amêne, ci rê bizek sere birnêne. Yanî sogus kerdêne. Ya. Anka kî sogus çin o, sonê kerga anê. Pozenê wenê. Ya. Axa. Ha, he, he. Eyvallah, doğru vana. Ya. Von, ma rê duayê bike, duayê bike şime. Heq yardımcı bo, Heq Türkiye de yardımcı bo. Heq na nêweşîye def kero, bero. Allah çoluk, çocuk, gençlere yardımcı olsun. Ya. He, 12 imamlar, Xizir o kal, kam ta sono tê haval bo. İlk önce siz hoş gelmişsiniz Kalecik'e. Senê, durumê sima seno? Heq razî bo, rind me, ma va ke şime cor Gozel Dere, ma va ke bermî na doyik ma. Xêr amê çiman ser, yanî dewa ma garîban a. Ya. Gerçekte yani yoksulluk içerisindeyiz. Ya. Garibanıyız. Devletin yardımı da yok köye. Ya, ka, ra, grup, çiqasê dewa estê, ra rind ya. Ra ma qe rind nîya. Ra ma hao barajê Başkoy ke başlamış bîyo, nîbîyo. Ya. Muracat, muracat, raya ma hona nîbî. Aye serkote, ma köylü me, arazîyê ma kırsal alanı, orman bölgesi yo, merayê ma çin o, vaş nişkîme biçînme, mal weye nêbeno. Esmer şilîyêk nêvarê, vaş çin o, simer çin o. Şilîyêk nêvarê, vaşîk çin o, simerî gücê ma çin o ma simer bicime. Ya. Peki vatandaş se bikero? Vatandaş tarım dilekçe yazmışken tarım herhangi bir destek çin o. Ya, ya. Destek çin o. Peki no milet se keno? Dewlete yardım nêdana. Ona göre dewlet ma rê çare çözüm. Înan ki bê bonanê muxtar, ez bi xo muxtar a, bê bonanê mi bibêne, bonê mi darê şikî ama cêr, dîwarê mi kul çatlamiş bîyê. Dewlete ma rê îmkanê bibêno. Dewa ma kerda sit alanî. Sit alanî ma nêşikîme bonê virazîme, ma nêşikîme kemere binîme kemere ser. Peki ma rê çare çözüm. Ondan sonra îtka Germike anê îtka, şey baraj, Es barajı kurmuş kenê. Es barajı kurmuş, qudimê ma şikîno. Kanser o, ma kante şime. Nêwazenê, nasıl dew nêwazenê? Dew nêwazenê, ma dilekçe yazmış ke, ma dayî valî, dilekçe red kerdî, rêna ma ra amey. Yanî dewa ma zaf garîban a. Dewa ma dewê dormî kulî hênî. Heyran, Meydan, Gozeldere, Dêr, Kosa, Germike, Başke, Başke ortê koyê Vaznê ra, baraj nedeniyle. Peki ma rê çare çözüm dewlete bibêno. Ma kamta şîme? Mecbur me derdê xo sima de kerd. Kes nêno. Peki, muxtarê mi, na çira vanê Sitalanî? Seweta na qala ra ya kî? Satanê qala ra teba cayê dewe kerdo ju parsel, Sitalanî kerdo. Vato define hazine esta. Muze ra amay, araştırmış kerd. Hîn binetîyo şu an. 2023 bekle kenê. Peki, nika ke ju ke ban virajo, çîyê bikero, gereke musade kotî ra cêno? Musade ma gero ma şîme îtka belediye başkanı ra yahut da büyükşehir ra bijîme. Îtka kerdo Sitalan, ma virazîme ke emegê ma boş sono. Ma nişkîme çarşmîme mendîme. Doğru vana. Evet. Yo, zaf qerebelix nîya, zaf arazî yok çin o, dûrî aso arazî. Nê, zaten arazî ma çin o, kul kerdo orman bölgesi, a rojek mesela amê kadastro orman ra amay, a raye ra cor kul kerdo mere. Ya. Dewa feqîrî çin qey yaşamış bu îtka. Ser dewa sima tapîyo asê bu era. Nê, kul kerdo orman, gêrî kî orman ra vecenê, dewrê hazine kenê, hazine teze vecenê yale, tekrar roşena wayîra. Ê wayîr bêro kemerê kotî ra bêrno? Ma çi dewa rona per ra bijême? Nêjêne. Kalikê ma na dewe de ame dîna, emro na dewe de vîyerno ra. Kenê çi per ra rona bijême? Zaten pîyê ma, kalikê ma ra hêgay, merge, çi mendo, dîna ra eser ma rê mendo. Oy dewlete dest nona ser kerdo orman. Orman ra rêna vecenê kena hazine, dewlete faydalamış bena. Köylü yok beno. Roşenê sima. Rêna roşenê ma. Rêna roşenê ma ama nîya nêbeno. Evet. Ma rê zewna çikê sima sono? Altyapıyê sima esto? Altyapıyê ma esto. Ya. Tazîye bîyê ma esto. Elektrik amo. Elektrik amo. Domanê sima sonê Kosa îna mi ke? Domanê ma sonê Kela. Kela de wanenê, servîs ana bena. Uzka baba Ali Rıza esto. Ali Rıza, Baba İbrahim meydan de esto, Laca Selam de esto. Rusnon Ali Rıza, baba Ali Rıza rê, pîrê ma Bamasur de, Bamasur o, selamê ci rê rusneme. Lewnan de est ra, selamê ci rê esto. Pîro, aret ka, qayt ka, mezela kalkanê sima, selam hürmet rusnon, oca Bamasur ra ênê, tamam. Evet. Muxtarî qayt ke to rê selam. Ez îk Lewnan de est ra, Heq tey bo, sî û sitarê ser nayî ma rê duay kerê. Allah Allah. Namê to çik bî? Tekin. Sona kotî? Son ware. Ya, sona ware. Ti çi kar kena, çi îş kena? Ez tekstîl de xebetînane Îstanbul de. Ya. Nika ama dewe, ama. Ya, ama dewe. Pîyo xo de yardım ken tay. Ya. Merga, waxtê mergan o. Merga de yardım ken. Nika son ware. Vas çinit ard, kerd da, vas. Vas çinit kerd top. Bekle kemi dewer biçerî. Ya. Ya. Von, qayt ke tika kerdo Sitalanî, kala esta na cor ko de. Ya. Heto peyde ke ormanîya kerdo Sitalanî, ormanîya kerdo ormanîya. Peki gerek sima pê muxtar de vinderê. Sima jû bê ke, ya hatta na dewê bîn, muxtarê bînî jû bê ya. Dew gerî kulî jû bo, muxtarî jû bê gereke. Sözê xo jû kerê. Dilekça bide, îtiraz biderê. Yanî. Çunkî nîya nêbeno yanî, dewê. Dewe de kes nêmendo, kal mendê, ê kî nêşkînê, ya, ê kî nêşkînê. Ya. Genca zaf nênê nêsonê. Kes wayîr nêvecîno. Doğru vana. Ancak gerek xo rê îta. Her kes jû bo, dew kulî jû bê. Îtiraz kê, dilekça biderê. Ray sima rind nîyê mesela. Ray rind nîyê mesela. Doğru vana. Ray kulî henîne, ez a roc amanê, verî henî nêbî. Ray qey rind nîyê. Dewlet qey ewk nêkena yanî. Yanî muxtar sonê ewk ken, şikayet ken, dilekça dana ama maalesef. Peki to ra or bo. Heq razî bo. Sima xêr amê. Tu kotî ra wa? Ez Gomê Tîyar ra ama veyva na dewan, Qelezon. Gomê Tîyar, tabî Gomê Tîyar îtka ra selam rusneme. Baba Ali Rıza esto Almanya de, Bamasuruz. O Bamasuruz. Pîrê ma o, ey rê kî selam rusnon. Zewna Xirançko de Hesen Koçer esto, Mergezer de Bamasur Kurêsa estê, dewa sima de Kurêsa estê. Dewa ma Kurê, hem Kurêsiz hem Bamasuruz estê. A dewa ke, o dewa Hüseyin Mat, kamcî dewa? Kamcî ko? Hüseyin Mat, Hüseyin Mat. Dot, Goma li Morcî ra vanê. Nê, nê, ver de ziyar esta. Nê, nê, ver de ziyar esta, dewa Desxane ya. Qurze? Tikma, Qurze, Qurze. Qurze nîyo ke? He, Qurze. Qurze, Qurze, cor ziyar esta. Cem evi ra. Cem evi Qurze. Qurze, he. He, Qurze. Qurze, selam rusneme, Qurze kî dewa Hüseyin Mat ya. Avrupa Alevi Dernekleri Başkanı yo. Hüseyin Mat Kurêsiz o, ki o dewa ra o. He, zaten Qurze kul Kurêsiz î. Ya, ek uzkare, ek uzkare. Coro vano dinu ziyar esta, nama ziyar mi hûra ke. Ez qe nêzan, ez a dewa ra nîya. Ka weşîya ramena? Ez Nîsanê de ênane. Ya. Ez kî emeklî ya. An mêrikê mi kî emeklî yo. Ya. Xo rê domanê mi kulî înî wendo, jû üst temen o, jû kî öğretmen o. Ya. Çêneka mi kî mêrde der a, ma xo rê xevetîme. Ya. Ma 1987 de şîme. Na dewe ra şîme. Ya. Ma şîme îşte xo rê uza emeklî bîme, rayî ma dönmîş înî bonanê xo bîme. Anî kul aracî ma, bonê ma yê. Yanî wisar ême, payîz 10. ay de some. Valla sata bîne muxtarî qesey kerd, va ke na do kera sî talanî. Yanî nêşkîna, ya, hetê pey bor, borîk orta birik yê kerdo yê ormanî, pekî na milet çi, ma uzgay kerdo ormanî, na milet çi kono, se keno? Ay, mesela mergê ma, ez na dewe ra teze, tewro serra ma na dewe, tay ver kalikî nînê kul bîyê, kul uza vaş şinto, hegay dêrde we, her çî yanî nika çand serr o na dewe, yanî esta, yanî nika seko teze amê, aracî destê milet ci ra cênê. Ma pekî to ku uza got no milet çi keno weye? Dawar weye kero, mal weye kero. Kul polîtîka siyaset çî çin o. Doğru vano. Bostan ramito, bostan bîyo rindek. Wele bostan mi kartol ramito, havuç ramite, bezelya ramite, piyaz ramite, fasulye wa, domatesî, xiyarî, roka, derewtene çikî bî ma xo rê ramito. Meşxulet vînenê, îtka yena aw dane. Ez na dewe ra zaf hes ken. Doğru vano, doğru vano. Hewa na dewe bedel her çî yo. O rind a. Ha? Awa xo zaf taze buza. Ama raya ten rind ya. Ya raya xo rind ya. Ver qe ray çînê kul patika nika teze ray. 10-15 dew na, ana raya ser 10-15 dew ya îşte, hetê çep de hetê raşt de. Xo rê raya asfalt nîya yanî. Ya kul feqîr ya, dewa ma feqîr ya. Ama dewa bînî qayt ke raya. Na raya asfalt bu atan cor. Ya meydan, ya Gozeldere, ya Gome Tiyarî, Gome Cor xo esto, nêjdî Waranê Bîngol de. Uza Gome Cor kî esto. Beyton bî. Kulî hîn benê ke ray benê rindek ama feqîrê dewa ma kes. Xizmet nêkeno. Nê, kam xizmete keno? Ne CHP to keno, ne İYİ Partî to keno, ez to doğru kî vajî. Ne AK Partî nêkena, qey küçük nêkeno. Ek wextê o yenê. Sen halê ma pekî? Wextê o yenê to rê wes wes qesey kenê, o yanê xo cên hadi vanê bana ya valla. Aynı. Rindek rîyê dinî kes nêvîneno. Nêvîneno, nêvîneno. Înşallah Heq Teala dest ana Düzgün Baba, Bey Kemal Kılıçdaroğlu Heq yardım kero, înşallah o kazanmış keno. Peki. Wes war o way. Sağ ol, teşekkür. Ma bi xêr. Xêr ve selamet, Heq razî bo abicim. Heq qomê ma ra kî razî bo. Amîn. Namê to çik o, çê kam yo? Namê mi Mehmetcan Akdeniz. Ez çê Dargura ra vanane. Aşîrê kam? Aşîra ma Şêx Senic a. Şêx? Senic, Şêx Senic. Yanî, Tuncelî ra ma, Muğat ra Erzincan. Vano, bağlı ya kamcî aşîra yê sima? İşte bağlı Şêx Senic mi cevap? Şêx Senic. Şêx Hesen, işte o Şêx Hesen, ha. Şêx Hesen, ha. Yanlış anlatabilirim, ha. Vanê na Xidû kî Şêx Hesen anî. Ema ek vanê Şêx Hesen seray. Xida yanî bölünmüş bir îtka Xidic diye. Çayır da estê, cona cawu de xeylê Xido, Xido ra xeylê estê, dewo kî estê. Evet. Kawu kî estê, kawu kî estê, doğru. Kawî. Vano îtkawî kî dewê Xido estê. Ha, dewê Xido estê. Mesela na dewa ma de kî estê. Başkoye de estê. Gometiyar de estê. Gometiyar de estê. Germike de estê. Meydan de estê. Yanî dewê Gozel de kî ser de estê, ma uca kî estê. Çayırlıye de estê, Kermizîye de. Ay, tarafa can nêzan. Kurze de estê. Kurze de estê. Ya, ya, doğru. Vano pekî, dewa ma rind a ama zaf qerebalix o çin o. Arazî yo tenê kemî yo. Warê nêzon da, arazî qey çin ê. Yani oldu, çayır kısmı hiç yoktur. Ya. Yalnız bu tepelerde, şu tepede tarlalarımız var. Ha. Peki, ewkê ma estê, hêgayê ma estê. Awa çin a, bira, awa esta. Awa esta. Eger awa dênê ta ko ra, verê koy ra, kalikanê ma ra vay estê ênê. Vay ra, vay ra. Ê vay kente ardê, muxtara kî ardê ê vay. Ju kî awe do, awe dan, ju awe nêdan. Ju kî awe do, yanî faydalanmış beno, ê bînî kî faydalanmış nêbenê. Doğru. Ama awe zaf êna, zê çem êna. Çem. Hanê çemanê nê dere hurmena kî verdanê koa. Doğru. Yanî nê diyara. Doğru vana. Von, xortêna to îtka verde ra? Wele îta verde ra. Abi ma cêra çimke de pîşîn uca hêga ramtêne. Ebe arebe ga dot ra ardê, na rayek çinê bîye, vê devecêr, zîndan. Ya. A ra ke qarşî de asena, qay radar esto. Ya, ya, orte bado. A ra eger senê na wêna nîya, o kemer esto, o verê radarê ne o kemer ra amêne, bîyêne war, ganê ma uca arebe ma rem bine ra vecîne, kulî girê bîyêne. Ya, ya. Çok zor, zaf zor. Gayî kî zaf çile de bî. Ê kî guna dîne. Gayî dîne, gayî. Ya guna dîne kî. Hayatê ma ê guna dîne zaf, ma zaf guna dîne ante. Ma zimstanî kî axuro de zaf simer cî nêdêne. Simer kêm dêne, vatêne qedîno, meşte şome koytu vara. Wexto verên de simer nêrotêne, vas nêrotêne, zê nika nêbî, raye çinê bîye. Ê kî gunayê ma, ma de zaf bî. Ê kî îdare ten kedêne wey, mird nêkedêne, xurt nêkedêne. Anca ma pişta nê faydelanmış benê, Heq ma rê yardımcı bo, ma guna dîne zaf ante. Doğru vano, doğru vano, ya. Evet, abi. Vano peki sonê ziyaret tabii, sima sonê ziyaret. Evet, sonê ziyaret. Sonê ziyaret. Sima, tu çi kar, kot de emekli bîya, çi bîya? Ez inşaatta de fayans seramik işlerimi viraşt. Uca de emekli bîyane. Yani mi kulî şirkete de daha göstermiş kerdene. Qe cayê de göstermiş nêkerd. O şekilde emekli. Von, em pîlê na dewe kam bî? Jû ke dêne pêro, tabii. Wele pîlê dewe bî, tabii yaşlı, aksaçlılar bî. Ya, vatin rist. Evet, yani kulî kî değerli bî, kulî kî rind bî. İşte Doğan amcayı tabii, Musa amca vardı. Bayağı Veli amca vardı. Yaşlılarımız tabii ki idareci oluyorlardı. Herkes kendi çevresine. Hewso ke na coro, Baba Mansur o, vanê. Evet, Baba Mansur, evet. Mezela de ya. Evet. Hewşê Çolaq. Hewşê Çolaq vanê, Baba Mansur, ocağı Baba Mansur. Evet. Millet sono, çiran pano. Ma kulî sono, ma sono. Sonê kere. Vallahi mirad verici o, ma bi xo ci ra miradê xo diyor. Yani inanç kerdo, ma pey qanatê xo ardo. Indi kam sana şero vazo? He? Van kam sana şero vazo? Kam van çi vazo, ma sıkışmış me venga jane, xo rê inanmış benme, miradê xo benme. Ya Xizir ya Heq. Koy tek indi qebul bî. Peki, wes war be. Tu wes bine, Heq tu ra razî bo, sima xêr amê, çima ser amê. Ma xêr. Xêr û selamet, çiman ser. Namê to çik o? Namê mi Kemal o. Na çê de manena? Ez na çê de manena. Peki çê kanê peki seveno? Nê bonî na oda zaf kan. Qe nêno mi vîr na oda viraşta. Ya. Qe nêno mi vîr, ez na 53 serrî anê. Na oda ma viraştene qe nêno mi vîrî. Ya. Ana oda bîne kî 83 de laj ap mi viraşte. Na kam viraşta? Ustayo kam bîyo? Na ustayê xo Kimsoşka ra bî. Kimsoşka ra, ya. Ya, ustayê na Kimsoşka ra bî, namê xo Evrahîm bî. Ya. Evrahîm viraşte na oda. Ya. Qe nêno mi vîr ez. Doğru valla. Ana oda bîne kî anê laj ap mi viraşte, 83 de. Ya. Di serr te nîşt ro, serra hîrine dewa ma de olayî bîye, vêca şî. Haw 35 serr û 36 serr û ez tenî şîya. Neyse, olay pers meke, boş ver. Aynen. A, ortê sima der a. Ya. Yani, ortê sima nê? Von to çi ramitêne, se kerê, nika dewe de manena ya, qurbet a ya? Ez nika dewe der anê. Ya. Ma verende cew ramitêne, genim ramitêne, çewdere ramitêne. Nika o kulî qeydîya. Jû dönümê motor vêjo 250 pound. Teze cite bena. Zaf arazî henî çin o yani. Arazî zerrê dewe de çin o. Ya. Yalnız ke vejîna texta kulî arazî yo. Serê koy ya. Tabii serê koy kulî raşto düz o, kulî motorî şu yani tirpanê, zê verî gaw arebe çin o. Kulî motor o. Ya. Ê motorî biyo palî ewro ra dimê reşbîrê jî nîbena. A, çar mangê mi est, ay çar manga dimê yena sona. Başka îşê mi çin o. Ha, ti ay persena, bile bonê mi çin est, tede vindêrî, hardê mi çin o. Bana kan de vindeno, qayt ke. Bana kan de, ek bonê apê min ê. Ek bana apê tu. Bonê apê min ê, ê mi çîyê çin o. Na silîye milîye na, kulî dilop ken, naylon anê. Sivingik çin ê, sivingik çin ê. Ya, zûn çin ê. Sivingik çin ê serê bonuna. Ya. Çike vara yeno zerre. Ma yeno zerre, taw ma naylon kerd, pere kot rê ma dest, ma naylon ard ard. Nîyardî kî, heto jû şirpe şirpa dilopana, dilop yene, heto bîne jî ma nîşeme ro. Peki, wes war be, Heq razî. Sağ ol, teşekkür kenan. Heq to ra razî bonê. Namê mi Mayteber a. Ti na dewe ra, başka dewe ra? Ez Meydan ra wane. Ya. Ama îta evlenmiş bîyane. Ya. Meydan çêneka Eşref yanê. Çê kay vanê, çê Eşref? Çê, aya, Ulaşa ra vanê. Ya. Ulaşa ra. Cayê Meydanî kî nam ke zerre derdê ber cor konut viraştêne. Nê, cayê Meydanî anca cayê xo der o. Cayê xo der o. Ya. Cayê xo der o ama cayê Meydan zaf rindek o. Rindek o, nîyo ke? He, dewa mi xo zaf rindek o. Doğru. Ti kî ay mangu de uğraşmış bena, êno de uğraşena. Se kena, êno se, to ke dit se kena ê mangu? Ditî kenane, erzen makîne, ron xo rê cên, pendirî kî yağsız ê, dit anîme çerçî. Kiloyê xo 8 mîlyon a dame, xo rê pê îhtîyaca xo name ro. Peki çand rey mangu dosena? Rey sodir, rey san de, di rey. Bira beno çirayne, yok ya? Ya, o beno çirayne, ma şîme ware, ma o cîrana qet anlaşmış nîme, ma geri dönmüş bîme. Ora çar mangî ya, ware güzel. Hawt tene, ma seva hawt tene ra nêşkîme şîme. Kesê ma çîne bî, îta mergê ma bî huski, ma geri dönmüş bîme, amayîme dewe. Normal. Ma cenî na dewe, çênê na dewe yenê têlewe qesey kenê to, sandıranê. Wela, eyn jûbîn veyneme ke dûra bivîn, merhaba, merhaba, ver çivê merhaba. Zovna ma hîn honde nisom sohbet nikeme. Ya, nika newesî esta ama newesîye ke verda ra, ora ver gereke bêrê têlewe qesey bikerê. Ora ver ke her çê de jû xanima. Jû keka. Yanî cak bîla îşê xo der, îşê xo giran o. Nika ke ma şîme lewe de roşîme, îk benê meşgul îşê xo nikenê. Sonra gunayê ma kî üzülmüş beme nêsome. Ya, doğru vana. Kar gura saro nêşkînê bikine ke? Ne? Kar gure zaf o. Anka tay normal o. Anka bî vera usar kar zaf o. Qe firsat çin o non burê. De ma kî şîme nêbeno. Non çê de pozena, saz ra pozena? Non tendure de pozen, çê de pozen. Peki, wes war be. Sağ ol. Teşekkür kenan sima rê. Sağ ol, var ol. Ma be xêr. Xêr bi selamet, sena rind a, durumê to seno? Heq razî bo, meymanê to bî nika. Bi xêr ama çiman ser. Ewro meymanê to abi, domana êno ke kam ame? Meymanê mi layik ame, veyvek ame, domanî ama, Îstanbul ama şî. Şî? Şî, layik şî, veyvek û layik nayta çê vistero, çê pîyê xo der ê. Namê to xêr çik o? Namê mi Usên o. Çê kam vanê sima ra? Ma ra vanê çê Usênê Sadicî. Çê Usênê Sadicî. Van, to verende çi kar kerdêne? Çi îş kerdêne? Wele verende ma vaştirê çinta, ma citê kerda, ma turpanê çinta, dirmix kerdo, gaw erebe qoşmiş kerdo. Nika bî motorî. Vano dês viraştene, çeperê gorre viraştene, çeperê bostan viraştene. Çeperê bostan bî, guerek bîye, wela axil bî, qeçinî bî, her çik bî. Ya, ya. Vano çeper sima birra, birra birrên ardene. Ya, anne. Sonra me, Dewlet dest nara se kerdo yasak. Çira nika sima nêşkîn kul biyarê? Kula nêşkîn biyame. Dewlet nêverdana. Allah Allah. Wele dewlete vana yasak. Ya. Mana bir pî kalkan sima wayir vecîyayî, wayir nêvecî, nika vanê xezna malidir. Tabi, înu qorî kerd, pî kalkan sima, da sar na dewe, înu qorî kerd, sar na dewe qorî kerd yanî, tamam. Dewe qorî kerd ama ewro nêverdanê. Allah Allah. Ewro dewe nêdana. Ya. Hukmat nêdana. Nêdana. Vano na seweta na kalla îtka kere sitalan dewa sima, kere sitalan. He, kere sitalan dewa ma. O zaman nêşkîna, çira se veno peki? Vanê altın tarî var. Ma tarî uzgar, xora pî kalikê sima çand, 200 serrî îtka rê, sima uzgar se kerdo ke yanî? Tam uzgar, kala uzgar mi de sima îtka rê. Ma îtar mi dewlete vana ma dewe vaznenme ra, bilmiyoruz yani, bir haberimiz yok. Nêzanenî yok. Muhtara haber vermiş bize diye kağıt ben görmemişim. Gereke muhtarî wayirî vejê ke muhtarî şêro. Aynı, müracaat bikir, müracaat bikir, muhtarî teyna, muhtara ne o teyna meverdê. Teyna doğru vana, doğru vana, haklısın. Haklısın. Muhtara gerek destek olsun. Ya tabi yani ezayî, muhtarî, pore gerek jumîne wayir vejî ya tam. Bura mi vano qurbetçî ya to, qurbet. Ez qurbet Îstanbul de vindenane. Ya. Qurbetçî. Amna konta de vindên maşallah. Cêr konta vindên, yok. Ben çe konta? Yo nêşane. Anê banê ma, anê banê pîyê min, milketê pîyê min o. Ya, na dês kam viraştê? Nê wele kam viraştê nêzana. Nê apê min Kazim viraştê. Nê apê min Kazim merdo, apê min ver, diyar mi ware de viraştê, ma ser de îştê. Anê birayê mi viraştê. Birayê mi Îstanbul der o Ekin. Ya. Anê lajê apê mi, çap min Doğanî, nêkî çap min Elî. Van nika ti ke na verê dês ra nîya ama şîya. Van ke ti ke nika na verê dês ra nîya ama şîya na verê çêverê na kan de ke fetelîya apê to, pîyê to, mawa to, yeno ra to vîrî? Ênê vîrî. Çitur yeno to vîrî? Ya tabi eski tarî gelir însan. Yê domanêna to yena to vîrî? Aynı domanêna mi, ê ke însan vîrî, nîya kero, kemere kera berz, kemere na ro, pîyê mi fetelîyo, kalkê mi fetelîyo, tabi ma mi fetelîyo. Serê banî şilîye ke varê? Şilîye ke varê ma remene zerre. Van şîyêne serê ban loxe kerdêne. Loxe kerdêne. Loxe bîye verende. Zimistanî kî vare eştêne. Vare eştêne. Hura vay, hura, huye vare eştêne. Hura vare eştêne, yok. He, aynı. Wela zaf berbêne. Çira? Ma û pîyê xo rê. E, tabi. Gereke ma û pîyê însan eke weş bî, gereke ci rê wayir vejîme, bira. Wela ma û pîyê xo rê zaf berbane. Van gereke weş ma qîmetê dînû bizanime. Bizanime. Kokimano, kalano bizanime. Eke miletê verî rinde ci rê hes kenane. Allah var. Eski insanları severim ben. Peki, wes war be, wes war be. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ ol. Hı? Çik o wena? Mi şey wena, ana. Ha, çik o? Fistika wen. Fistika wena, ha, wena. Namê to çik o? Levend o. Levend? Ma to kota çê sima kotî? Çê ma Akka de. Ya. No çê kamî yo? Çê îmam o. Muxtar o? Hı hı. No çê muxtar yo? Ya. Nana, çê muxtar kan o? Çê muxtar ana o. Ya. Sima çand birayê? Qaytê uzgay ke, ya. Mi? Ya. Dört. Çar. Hı hı. Çand çênekî, çand layekî? Hı hı. Çand çênekî? Çênek? Ya. Hîrê. Jû ti layek a? He. Pîyê to kot ro? Pîyê mi nizan. Ti nêsona ware? Nêson. Çira? Nêson wile. Îtka se kena pekî? Kam qayt to keno? Birayê mi. Ya. To ra pîl o, girs, qiskek o? Pîl o. Pîl o, ha. Sona meyte? He? Çikur ramito, ma bazen çikî ya? Domates û biber. Zêna? Ona da fasulye, sonra patates û bir de karpuz û kavurma, bir de soğan o. Mîyê sima, mîyê sima estê, bizê sima estê? Bizê min çin o. Çi esto? Mî estê? Mî de mi çin o. Mangî estê? Mangî de çin o. Malê sima çin o? Çin o, nîyo ke. Sima geçimo çitur kenê pekî? He? Çitur geçimo kenê? Kam gurino sima de? Çê sima de kam gurino? Bizimkilerden? He. Hiç kimse. Peki sima nun çitur cênê? Çitur geçimo kenê? Ben o dilleri bilmiyorum ki. He. Öyle mi? Sona mekteb? Mekteb nêsona? Çira? Nêson. Ti okuma yazma zana? Zan. Zana. So mekteb, ha, mekteb nika tatil o, cekir nêsona. Nîyo ke? Ora dime ke mekteb ke bî ra sona Xinis, sona Kela. Uska arkadaş to estê? Esto. Esto, nîyo ke? Esto. Namê to çik o? Namê mi Hatun a. Kamij dewe ra? Ana dewe ra anê. Çêna na dewe ya kî? Çêna na dewe anê, hem veyva na dewe anê. Çê kam vanê sima ra? Ma ra çê Silêmanê Rispî vanê. Ya. Çê Silêmanê Rispî. Doman estê? Doman çin ê. Ya. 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 Doman çin ê. Geçimo çitur kenê sima? Geçim ya feqîr me. Wele ne zav o ne zêç o, Heq zano ke yanî hîn zor durum der me. Yanî xo rê hande ke Ha, se vacime. Ana ki, çê muxtarê dewe qayt ke bano qayt çi kanê, bano de kay risin. Ha, qay banê ma, Heq zano ke yanî, yanî malê ma tevera o. Ya, ana ki çê muxtarî qayt, ana ki çê o kasano çê muxtarî qayt gede ki qayt bano de çi hal der. Ya, ya. De, zona dewe de ki banê milet nîya, nîyarê. Xo rê axirê ser viraştê, ê ma çin ê. Ya. Wela hînî yanî feqîr me, hetê bomona ra ne cayê malî yo, ne cayê çî yo. Yanî se say kenê say kerê. Ha, zor, tayê mal esto, ma eta zor durum de kemî wîye. Esne de alef çin o, çî çin o. Yanî wele, he? Ware der. Nê, ware nîyo, ma îtka dewe der mi, kesê ma çin o, ne zav o, ne zêç o. Ya. Ne, yanî kes xebetîno, jû pîya o tenya aynî nata, bota. Yanî zor o, zor o, gerek şuyane bo. Zaf zor o, zaf zor o. Mordem biro, bibo mal weyî kerdene zor o. Tabî, tabî, tabî. Wele zaf zor o, Heq zano ke yanî yardim bibo rind o, bon mona rê ma zaf sıkıntı derîme. Heq zano ke. Peki, wes war baba. Ma ve xêr vana. Xêr be selamet. Çitur a, rind a? Rind a, teşekkür ke. Namê to xêr çik o? Namê İbrahim. Çê kamî vanê sima ra? E? Çê kamî vanê sima ra? Ma ra van çê Osmanlî. Ya. Çê Osmanlî. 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 Ya. Çira vanê çê Osmanlî? Demek gelenek verde temiz bîyo coka. Ya. Peki, yê to doman tornê estê? Domanê mi est, tornê mi kî estê. Ya. İzmir der. İzmir der. İzmir. Tamam, lan yena payîz sona leyê dîno? Ênî kenîme. Doman qaytê to kenê, şikir. Doman zaf qaytê mi kenê. Heq razî bo ci ra, Heq razî bo. Kulê şima ra. Gerek hem bê îşte. Wele doman seba mi can danê. Heq ci rê razî bo. Kete. Gerek qaytê pî û kalkanê ho bikeme, kalan ho bikeme. Gerek pî û kalkanê, pîyanê ma, malê ma çike qaytê ma keno, ma qaytê Nika pî û birayê mi, çike to ra çîyê vajî. Nika asir hênî bîyo ke lom nêbeno şima ra. Çira nêbeno? Gelek enî ti qaytê xo nêkena. Nêşkîna geçimê xo bikerê. Mêriko qaytê xo nêke fayde xo kam nêbeno. Doğru vana. Ama verê hênî nêbî. Verê sevgî bî, saygı bî. Her kes îdare kerdêne. Selam dêne ra ma xo rê. Kam a, çik a, çita bo, qorarlamiş kerdêne. Nika însanê xo beslemiş. Hayat zor o. Çey kirayî, xortî çênekî nêşkînê bizewezîyê. Zor o, zor. Verende ma reştme ci, mêrik zewecîn, wayîrê lajan bi, wayîrê çênan bi, wayîrê tornan bi. Çî ra çekilmiş nêbenê. Nika genc evlenme ra çekilmiş benê. Ya. Çimê gencû nêbirneno ha. Kira esta, îş çin o. Nika tay îş esto, tay çin o. Tayê însanî genc ê. Vatena pîlanê xo nêkenê. Mêriko vatena pîlanê xo nêke sürünmüş beno. Çira ewro ewladê to çiqa gergilî, qasê to tecrübeli însan yo. Na raye ro meşo, nêya şona, şona muheqeq belî bi. Yê ma verênde vatêne, awa gencû dîk sona. Hên vatêne. Gencî verî rind bî. Gencî verî henî rind bî ke pîlê xo dinlemîş kerdêne. Ewro min to qesey bike, îta de gencê bibî, qarşîyê mi qesey nêkerdêne. Goşî nêro ti. Çira? Nêfetêla bî, qapalî bî. Zafêrê xo qapalî nêbî. Esas nê televîzyon ewkû vejîyayî, gortê milet dardo we. Çira dardo we? Ay erkan, belkî çî nêmendo. Genc eken, genc qaytê ucay kenê, qaytê min to nêkenê. Hora ne, nê ke ma, nêvanê hora to memano. Yanî vîcdanê dînû memano, merhametê dînû memano. Cok na ê programî kenê. Nika ê vanê çi? Ê vanê ma çaxê însanî bê. Ya. Wexto ma qesey biker, git ya sen, sen ne va, sen eski kafasın. Ya. Ama eski kafa altındır. Şimdi gençler bakıra dönmüş. Ma xêr. Xêr bi selamet. Şima xêr ame, çiman ser ame. Bo, namê to xêr çik o? Namê mi Heqî. Heqî Gültepe, çê Osmanlî la. Heqî Gültepe, çê Osmanlî la. Çira vanê çê Osmanlî abi? Ya verêne ci ra çê Osmanlî, yanî peyê de temîz bi, rind bi, ci ra vanê Osmanlî, yanî temîz. Osmanlî, he, Osmanlî, ha. Vano kotî ra amêne kalikê sima, pîyê sima? Şey, Tercan namê. Tercan namê. He, Erzincan o taraf ra amê. Direkt amê îtka ya şîyê başka? Amê îta. Esas gomê ma, dewa ma, esas kane, ona hetê pey der a. Hetê pey der a, nîyo? He. Ya. Uca ki erdim, kalkanê ma amê îta, îta no hard ma tay guret, xo rê îta bon viraştî. Ya. Arazî ma o hete der o. O hete der o. He. O ya cor ko der o. He, nê, nê ko der nîyo, no hetê pey der o. He, bover. Na hetê kulî dewlete Allah qar kero. Dewlet kul kerdê ormanî. O arazî sima kerdê ormanî? Kerdê ormanî. Kerdê mere. Tu zana? Ya. Hardê mi, hêgayê mi, çîyê mi, kulê mi, teze zawrişen kele xo rê avukat bivînî. Dawa ya kerî. Ya, da kerî tabii. Piro wayîr nêbê şono. Ya, van corikî na kala, îtka, dewa sima kera Sîtalanî. Kera Sîtalanî. Allah Allah. Ha, dewa ma îta de zaf xezîna esta, xezînê de giran a. Serê de kuna ejna bîyê destê. Çanday serra pîyo kalikê sima. He, ci fayde. Nêvênê nika ser raye kinit ve ser raye. Tabii, tabii, tabii. Nêver jû yabancı tebera bêro, îta dewe de ma goşxula vindem, nêverdan kes. Tabii, ma sima wayîrên kenê, birre wayîr kenê. Birre her çî. Sima bir, sima pîyanê sima bir kerd pîl. Wayîrên kerd. Yetişmiş kerdo ma. Tabii, doğru vana ya. Mesela. Hakikaten na dewa. Evet. Birre kerd dewa. Mesela. Hokmat başê ma çin o, başê ma. Ya wayîrê Xizir, ma Erzurum, Xinis, Kela derime. Dewa Kalecîga, ma ameyme na dewe de, miletê ma sar de qesey kerd. Hews asto, milet loqme berd mezelo. Ma milet de qesey kerd, kalanê ho de qesey kerd. Halê durumê dinu çitur o. Na dewe cor qela asta, seveta qela ra na dewe gureta, kerda Sîtalanî. Destê boyerî na heto çep de, heto raşt de, verê mi de. Boyera orte birr de arazî mera asta, tayê kerdo hazîne malê mera. Nayê bînî kerdo malê ormanîya. Ora dime pey de, ya, na serre na dewe werte de mendo. Dewa de qiz a, dewa de feqîr a, ayê kî vazî. Ma vame, na muxtarê ra ho, ra des dewanê, des ponc dewanê na hetê, na hetê Gozeldere, hatan Gozeldere ra ho asfalt nîya, ayê kî vazî, ra asfalt nêkerda. Kêmanîye esta tabî, ma vame xizmetê bêro, her kesê bêro, ayrım mebo, kam beno bibo, eşit rotasyon wazem, yanî eşîtên bibo. Ju programo bîn de bêrime têlewe, kamera de Murat Pira esto, wala xeylê ezîyet ancîme. Nê ke diaspora de ma seyr kenê, pêrine rê hurmet, hurmet û rusnon. Dewa Kela de, Kalecik de, nê ke kotî estê ma seyr kenê, hurmet, saygı ci rê.